Nino yakung tang tan sudi hinja. Ano yakung hor kutung kisa nangkha. Kya nangman theke omo haike munbai shokbai kya kan sugar bo ganang bula. Kya abone theke sing kana hanai ang o kokata. Doctor naijangmani GBO oi IGMO apurkai tan sudi hani hanja kangkaya ang yakung tan suli oi phaiye nogo bonaji bithi boimano ni sabai kangke abo bithi hini phunung jaka amo bogoi tongkhata tabo. Besa balo khani namba. Ano bo 6-7 mas kakha. Tabo hor kutung nangma bai simisa haing thang na. Eh. Bahai ke nangmana hor kutung ke. O hor kutung hangke ang wak mas chikon te dina hanai rijak khata. Ko brirong ge ingka matam bau wak mas tok mas rija ongko nang hanai. Ge a wak ada songna ni hanai songmani idbai idbathai kutung kapija khata. Idbai soi bonko thapa sanami songman ba. Ge apurke tuisili simi sing tongma ba ang khel khaije gya. Ge emne khe an yathek bo ongko sugar indar tei yathek bor sajak mangsi ang kono sia. Rajagui bo thui phaike simi saimano ge ongko o ksasa bo je kono ongui bo ksang puru simi sa ang bono saiman an yakung bor sajak konpon sia ta. Joto sugar ganang rok haing thang na kasasa khangke. Joto sugar ganang joto na haingo ang simiya. Je sugar kicha kom tongnai rok hangke bro ekdom sabdan ka tongdi ang ani to bari jak bole sugar kwbangma yabon thike takte bo ma haida nge Kasasa amaro ka samiya na. Ani yakung bor sajak. Je kono jaga phani in dehar kasasa khangka sajama. Yak busago ka saimano uya thego sojaro tuyani obosi. Himi bisi himi maya ngai kisa himkan bolango ani ma sugar ni theke ang mokol bo nogliya hanyo ko mokol pile bala kaso nogui tongo ang borok no nogya. Ke doctor hanggang ka sudu yakung tan sudi ni intana. Yakung tan sona nangani no bo kathang tonga hingge amtike sao. Aije mo naijakha orosini takarjlo naijakha hamia hingge amne pharmacy go bogno sawi bithi bosai nakha tabo tongo bithi ram prajang naijathani tablet to buisa phacha phai tongo. Beno ngiyata ko hom haingi tongba kheta. Ni yi sirok hanggang ka tikisa kojar numa khom ka tangge. Obo haingi no obo hingge o nokhlawa jabra ngai tongkha hingge ongko jabra phuikya hingke aro dalong busu ganang paui kisa se pao o busu kogui thangka epore omo haike ngai thangka ta ko. Ngai an aro totro bo tongo ko oporo o kito ongko mara chikja khano ang omo aije amo rachikjak mani ongko obo bo tonsil chenggo han tongo tonsil man theke kom haikajang manjaro onta tonsil le mane tonsil jengli ya alokhe operation mak khaija kata aije amo. Kitab sugar ganang purgo je kono phan suji kisa phana padi chor phan padi omdo dalok busuk pamba cha haing thang ke. Ninara tabo chikon sasa kasasa khangke no pura dehar su sokbo sinai tena. Pura dehar sogo am hanyo. Sudo ang simiya do joto no ba haing nai. Nge angka tabo o bithi bai bo ko robo rampra liya ka hamka ba hamliya angkai joto no ano morong nugui tongkha angka ba kisa bithi rok bungko saida mambai jaja ano sapano sabai tu haita angkai. Tabo nini obab tam mung tong. Rang poisa rok ni no problem ta. Thongoro se tongo klai bisna o chakalai ma tongo hingke rang poisa rok bo koroi je tongmani bebak noi ko bosabo haino ani accident ongoi abo bo haino busuk ongko GBO mamang 1.5 mas ma tongbuka hamia olo borok aroni refer khayo baire o talang thani are asa operation khaimali hani moti rok bai jak mangan basan tabo gua sujuk patla sor rok bai nan rok bai chire mato. Ni besake? An besana no. Ni bor thangka tabo. Tabo o ayong bir mama songorong kana sibai bai seng kana na. Ning himusi thangmali angkang ke non songo sab sarito. An besa masa tong mang nei tong jamani o masa salama accident ngai hingate masa boroi amke class 7 pori tongo amo bo mamang
ongkoi ma tongkhata songai khina siteinani hingke iko balting loroi tonkha borok hingke ana ama phai khibi paio haya ke ana bwrui bwsano bono songnani bono charnani ana iko tini phungo bo mamui songmalangya ang mai mui machaya chasim kapsa khainai haino o kota lal cha ta kachak o sombai haino kisisa somroi tui chapata chimiri cha khai klang bo phaya cha ang tai mai ma cha nangya abo 3টা 3:30 rok nai bo phainani kinong tabuk nong logi khitam khlai kuno obab norok masaya manangya kaham mathuya kaham bithi masaya taisana naijana naifano norok ni kuno chugya bahai rok obab rok to tong amo tei to tam sasinai abo khoroksa borok khongkaise ongko songcharo dotna lephen manani ga anle mangnai ang bo anbo sabo hingkeba garano ongko khata saman ba kaham chale asang ba masale abui hai ko hagen tongkhata tai tam khaisa khajin takte bukso ang borok no phunung manu karan hingka ke u borok no bo yang tei phunung chidi kisa sogui tongkha do ekdom robon chani bahan buhun korikha baksa kuno jaga rogo bahan korikha ke 8 mas wngkha na 8 mas wngkha bahai wngwi tongkha ke kebo bithi manai rok tongkhe ramprajaknai hamjaknai obai sugar wngwini kwsa chawi bo obai wngwi tongwi hamnai jat hingka ke nor kisa phun khlai di borok no kebo subana musung tongkha ke borok no kisa phun khlaijadi norong phun number kisa side sidi phone number 9862519399 tabuk hingka ke bahai te nor tei hospital rogo naijakna dahanai tongkha na tamo ni wansuk to kwsaran tei hospital o naijaknai hini dongka tala kwchangmani sijon hingke ano nainai bo thanai bo kwrui wngnai ana ama simise hingke ana bwsabo tabuk exam wngnai bwskang maso ongko March maso borokni to hingke afurke ana sabo nai tongwini aro mwrwgui hospital o to mwrwngna nangnai bele khoroksa borok to logi than nangnai hingke tabuk kwchangma bo jora hingke ang abo naising tongkha ani bwsani ongko porikha rok paikha hingke ang kwchangma rok taiha komika hingke ang thangpinai dungmali o phano thanai kherang bai o phano thangui ang taisa naijagui phinai hini tongta kwchwto hospital o thanga hingke no rasuti hini hinjago hingka ke rasuti hingke tam khlaina rasudi hinpano rasuya jatkha jang koi mano abo sarjongmai salai da ongko doctor rok bai abono ma sanai da hingke jodio borok rasudi hini hingka to rasunani to ang tamkha rasunai abo to tam sasinai uni kok to khe ani bwkhang tei waisa thangui naiphinai hini tongkha ta oro rang puisa rok kete tong rang puisa kwrui phano naigana ta bo haike ongoi man nong bank account te tong bank account de bosani tongo bosani khlaimani borok tabuk kwchangma somoi paikha hingke naijaknani bagui ang norok no bini account direwon norok subana khe subai mano borok ni kisajak borok ni yethek hamdrok naijaknani bagui ni khajin takte buksong obo jompuijola samsundor para oro phaikha hingke no bumung norok ni tamung sinai an bung de Sumitra Deborma motam utui thop klai tong beleng ti thop klai tong ta na kupti ekdom chop klai tong bina bo mona mar khaino obo te bo yakung bo mayong yakung haka hang korma kharo bon sai tong asukya ba marangkha tabo nok bising ni pano nok khala noka wa achuk sitong mangkha te maya bisna ni sen lori maya mahidin thanga khajin takte buksong norok jodi no obithi man to kisa phone khlai di borok no phone khlai kangke nini bithi roma bai borok ham manana basai manana kimi manana tabu to boys kom ko tabu te burse khana jora obahai ngui tong hangke yakung jung sok thangbai na borok basi glak pon bagina rok jodi bithi man tong hangke kisa call khaijabadi tini baga swnglai sinai jotono hambai।